do use Andrew's pitchfork, but I don't look at that as an indicator. It's more it actually helps forecast direction of price. So I don't look at any indicators. In actual fact, I don't even draw trend lines or use median lines. What I do is I actually analyse price and understanding what I call the flow of price. I trade trends mainly, so if the market is going up, I'm a buyer when the market pulls back, and when the market's declining in a downtrend, I'm selling rallies. Now, where I buy and sell the market, very difficult for most people to do, because if the market's going up and then all of a sudden the market starts turning down, I'm looking to buy, most people are looking to sell. So what we have here is the S&P 500, and what I'm showing you here is a decline. Now, if we look at this line through here, เดี๋ยวบอกก่อนนี่คือเส้นอะไรฮะที่เขากำลังทำอยู่ อันนี้คือเส้นที่เป็น support low ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็จะโชว์ให้ดูว่าในช่วงตลาดที่ลงมาอย่างรุนแรงในช่วงhamburger crisis เนี่ยถ้าทุกคนไปขายตามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะส่วนใหญ่ซึ่งคนส่วนใหญ่ในตอนนั้นไม่สามารถทำกำไรจากตลาดได้ Let's actually do this too. Let's just do another line up here. Here's where a lot of people would look at this as being an opportunity to buy because we're breaking up above this high. Now, I can't go into detail here today because I've only got a limited amount of time, but this whole move through here is corrective. What that means is we have a decline and then it's correcting up. When this completes, it's telling me we're going back to this level or lower, right? We can also calculate where this high and low will occur before we ever get there. Now, I'm not going to go do all that today because it's too much. I'm just trying to show you some principles of failed breakouts, and this is where most people get it wrong. So here's a high, we break above, look what price does. It breaks above and then declines all the way down to there, yeah? Now look at this low through here, see this low? Now you would think if this is really falling sharply and we sell underneath that, a breakout trade, we would be looking to make money, yeah? But what price does, it breaks down and then it breaks all the way back up again, right? So let's then go over to here and take this price movement through here. And let's just take this price movement through here. So here's another area. So see how we break below that low? Yeah? And look what happens, price breaks right back up again. So if you were selling this market, what's happening is you're shorting or going short and selling the market, and then it breaks all the way up. So what happens is you have to have somewhere in here where you have a stop. Now, some people might put it there, and that's fine, but there are a lot would put it just above this area in here. You get stopped out, and then price declines, falls. And then we get back into here. So here's more failed breakouts. Here's another one. So here we break underneath that low. Look what price does. Rallies up. Yeah? So if you had to look through all of this and drag that up a little bit. So here's a breakout. Failed, rallies up. Here's another breakout down in here. Fails, rallies up. Then there's another breakdown down through here, and then that fails and rallies. See, here's another breakout. So there's another situation where people would look to try and sell, and then what price does, and it keeps going higher. So if you look through there, you can see that you had a very, very large decline in the stock market, but every break of a low, where a lot of breakout traders will sell, would have lost money. And you sit back and you're saying this is collapsing, yet I'm losing money, shorting it, selling it. So one of the principles I talk about is this failed breakout area. You don't want to be buying when price breaks below a low. You don't want to be buying when price breaks above a high. You want to be already short or long before it ever does that. So one of the principles of markets is that this breakout concept fails a lot, and that's where a lot of people trade. They trade at the wrong points, and professional people know that. And professional people in markets will even push price
up to these points where it'll drag people in to buy, and then they sell it, and it just falls. แต่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลามันลงมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะมีแนวรับของมันแล้วมันก็เบรกลงมาทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพอเบรกลงมาเราก็ขายแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นกลับไปอีกคือเป็นจุดนี้สิ่งที่มิสเตอร์เดวิดพูดถึง methodology ในการความคิดของการเทรดคือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถูกสอนให้การซื้อในการเบรกเอาก็คือหมายว่าซื้อตอนที่เบรกไฮขึ้นไปเพื่อเป็นเทรนด์นะหรือว่าตอนเบรกโลก็ขายนะฮะแต่คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่มือสมัครเล่นเนี่ยมีความคิดยังไงฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เขาขายของได้จำนวนเยอะๆเนี่ยเขาต้องทำให้มันเกิดการเบรกเอาคนส่วนใหญ่จะได้เข้ามาซื้อเขาจะได้ขายได้นะฮะถ้าเราไปทำตามเหมือนคนทั่วๆไปแน่นอนคนที่เป็นมืออาชีพเขาจะเหมือนกับว่าควบคุมสถานการณ์ได้ถ้าทำให้ทุกคนที่เหตุผลว่าคนส่วนใหญ่ในที่เทรดในตลาดหุ้นหรือตลาดฟิวเจอร์เนี่ยจะขาดทุนมากกว่านะฮะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องหาจุดที่ซื้อที่แม่นยำก่อนที่ราคาที่จะเบรกเอาไม่ใช่ลักษณะไปซื้อตามเหมือนคนทั่วๆไปนะฮะอันนี้คือความprinciple ของความคิดในการเทรดที่แต่เพราะเขาแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่นแต่จุดซื้อที่แม่นยำนั่นเราจะรู้ได้อย่างไร For me where I'm entering the market is up at these areas here to take advantage of that fall. Now our trading was based on corrective structures selling the highs in this case because the market was falling selling the highs of those corrective structures and then just flowing with price. It's the philosophy I have, you just flow with it. And when those structures change and tell you the market's moving up, then we automatically start looking for price movements up and opportunities to the upside. For example, very quickly, again we don't have a lot of time. If I look at, let's say from this high, you've got a high, you've got a low, you've got a lower high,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  and then we drop. But one of the patterns I trade is in here somewhere. And what it's telling me is this decline through here is corrective, meaning that, which is what I call a three swing structure. And then we start moving up. Can you see now we're making a low down here, we're making a higher low. And when we take that out, we start making higher highs. So what is an uptrend? An uptrend is higher highs, higher lows. That's how I start analysing price. This is when you start understanding what price is saying. This is telling me what the market's doing. The price is telling me what it's going to do. It's not me telling it what I think it's going to do. And so the difference is getting into the flow, understanding how price flows from downtrends to uptrends, and then just moving with those flows up and down. No forecasting. I'm not saying this is where I think the market's going. There's only two models in trading. One is called forecasting. The other one is called making money. Yeah. So what I'm trying to do is make money. Stay in the present, stay in the now, and understand how price works from uptrend to downtrend, and then keep in that flow until it ends. จุดหลักของการเทรดวิธีการของเขาคือต้องเข้าใจเรื่องแพทเทิร์นของราคารูปแบบของราคาว่ามันเป็น corrective นะฮะในทิศทางขาลงหรือขาขึ้นถ้าทิศทางที่เป็นลักษณะเป็นลงถ้ามัน corrective ถึงแม้จะเป็นการเบรกไฮเราต้องเข้าใจว่าเป็นการรูปแบบของ corrective เพื่อมันจะลงต่อฉะนั้นเราหาจุดที่ขายในจุดที่สูงได้แทนที่จะไปรอให้มันเบรกโลลงไปคือเราต้องนิยามก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์มันคือเทรนด์อัพเทรนด์หรือว่าดาวเทรนด์เราต้องรู้ก่อนว่ามันอัพเทรนด์หรือว่าดาวเทรนด์หลังจากนั้นต้องเข้าใจว่าการที่พออัพเทรนสมมุติเป็นดาวเทรนแต่ละครั้งต้องมีการ correction ออกมาหรือว่า corrective ออกมาต้องรู้ให้ได้ว่าการที่ขึ้นมารอบนั้นเป็น corrective หรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่กลับตัวขึ้นไปแล้วต้องทำให้ได้นะฮะต้องหาจุดให้ได้ซึ่งจะมีเรื่องของหลักของการดูหลายๆแบบเรื่อง overlap หรืออะไรจะเป็นค่อนข้างซับซ้อนนะฮะเกินกว่าที่จะพูดในภายใน1ชั่วโมงนะฮะเราหาจุดที่ขายในที่เหมาะสมไม่ใช่เราไปขายตามจุดที่เป็นเบรกโลเมื่อกี้ทั้งหมดสังเกตนะฮะเวลาลากเส้นแนวรับแนวต้านเส้น support หรือว่า resistance เนี่ยเขาจะลากเป็นเส้นตรงอย่างเดียวเลยเขาไม่ขีดขึ้นแนวโน้มหรือไม่ทำอย่างอื่นแล้วครับโดยส่วนตัวทางมิสเตอร์เดวิดไม่เคยใช้
เขาไม่ได้ใช้เทรนไลน์เมื่อกี้มีการพูดถึงอยู่แล้วนะฮะว่าไม่ใช้เทรนไลน์ไม่ใช้อินดิเคเตอร์นะฮะสิ่งที่เวิร์กก็อาจจะตอนนี้มีใช้คือมีมีเดียนไลน์บ้างนะเพื่อมาช่วยในการดูวิเคราะห์เรื่องของการเคลื่อนไหว Median line คือ มีเดียนไลน์อาจจะเป็นทูลหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นเขาเรียกแอนดูพิทฟอร์นะถ้าในโปรแกรมต่างๆก็จะมีอยู่เพื่อหาจุดศูนย์กลางของการสวิงของราคานะฮะแต่ว่าจะไม่มีการใช้ MACD ไม่มีการใช้ RSI Stochastic หรือว่า Trend Line ทั้งนั้นดูแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูอย่างเดียวก็คือแนวที่เป็นแนว horizontal ที่เป็น support หรือ resistance เพื่อจะได้เข้าใจตลาดว่าคนส่วนใหญ่ทำอะไรในตลาดทีนี้ผมอยากจะถามเขานิดนึงคือมันจะมีตัวที่ทำให้เราหลงแล้วก็เราสามารถที่จะสังเกตได้เช่น overlap อันนั้นคือ1อันอย่างอื่นเราสามารถที่จะดูได้ไหมฮะลองมันจะมีหลักการ1 2 3 4ไง The statistics of trading, not necessarily investing, but the statistics of trading are pretty harsh in that 95% of people lose money. 95. 5% make really good money is because they're taking the money from the 95% of people, basically. So what I try and do with all of this is to create a method that puts you in that 5%, right? To be in that 5% isn't easy. Psychologically, when the market is falling and you're looking to buy, not an easy thing for a lot of people to do. Or when the market's falling and we start to rally back up, to sell it, again, not an easy thing for people to do. But if you practice and train and build a belief system over a long period of time, they could become very easy places for you to do business, is because you know it works, you know it has an edge, and you know the probabilities of you making money. So they're very important. Now I will look at the structures very quickly with you. So when you're looking at that, I can see what the majority are looking at, and I say to myself, the majority generally loses. All right. So to answer your question earlier, when the market goes up, people look at this as what? What is the definition of an uptrend? Most people would say higher highs, higher lows. Yeah? But this is not an uptrend. Nothing's 100%. That's the first thing I want to say. The reason why, and this is what overlap is, it's simply คือคนส่วนใหญ่ถ้าในพูดถึงไม่ใช่ investment ระยะยาวนะครับใน trading เนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องที่ยากนะฮะคนส่วนใหญ่ของในตลาดเนี่ย 95% จะขาดทุนนะฮะฉะนั้นวิธีการเทรดที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเทรดตามคนที่ 5% ซึ่งเป็นมืออาชีพคน 5% จะต้องเอาเงินจากไหนเอาเงินจากคน 95% นะฮะจะต้องมีวิธีการเทรดยกตัวอย่างทางเดวิดได้พูดถึงรูปแบบของ head and shoulder นะฮะทุกคนส่วนใหญ่ก็เรียนรู้กันอยู่แล้ว price pattern เป็นจุดที่ขายแต่คนที่เป็นมืออาชีพนั่นคือหาจังหวะที่จะซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวตอนที่ตลาดหุ้นมันลงมากๆหรือว่าอย่าดีใจตอนที่ตลาดหุ้นมันขึ้นมากๆให้ดูชาร์ตให้เป็นแล้วก็ต้องมี methodology ที่ดีในการซื้อเพราะว่าตลาดลงเราต้องหาจุดซื้อที่เหมาะสมนะฮะถ้าจุดซื้อที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะราคาอาจจะลงต่อได้เขาเป็นเทรนด์เทรดเดอร์เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เขาเป็นเทรนด์เทรดเดอร์แน่นอนเลยแล้วก็ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาเทรดระยะ time frame เท่าไหร่อย่างไรฮะ If I'm trading for equities, I trade 4 time frames. 4 time frame. Yeah, most people trade 1 time frame. I trade 4. So I look at daily, weekly, monthly, quarterly. Because how price works, I call it the flow of price. So basically, the big time frames, like quarterlies, monthlies, and to a lesser extent weeklies, they control the small time frames. So what I mean by that is, if the big time frames are going up, small time frame is falling, the small time frame will generally end, stop, terminate, and turn around and follow the big trend. Yeah? Not many people know, but stock markets and equity shares generally work on a quarterly time frame, big time frames. It takes a long time for a bull market to start, but once it does, it works on big time frames. It's like a train with a lot of momentum, very hard to stop. Now that's for the sort of position trading, intraday, day trading. I still look at
a couple of large time like hourly, half hourly, a daily, and then smaller time frames. But I still look at a number of time frames for even smaller time. But the duration of those time frames is smaller. So important to look not just at one time frame, but to look at 4 time frame a number of time frames. ก็คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นตลาด equity นะหรือตลาดหุ้นเนี่ยทางมิสเตอร์เดวิดเนี่ยก็จะเทรดใน time frame ที่เป็น daily weekly monthly หรือ quarterly หมายความว่าต้องดูการเคลื่อนไหวของทั้ง4ทั้ง4 ต้อง time คอม frame ไบไปด้วยกันหมดเลย เพราะว่าใน time frame เล็กๆก็จะ follow time frame ที่ใหญ่นะฮะโดยเฉพาะยิ่งตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่รู้ดูtime frame ที่เป็น quarterly เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเทรนด์ของการเปลี่ยนแปลงตลาดหุ้นครั้งใหญ่ได้นะฮะในกองทุนหรือว่าสถาบันก็จะดูลักษณะวิธีการเทรดหรือดูใน time frame ที่ใหญ่ครับประมาณนั้นเพื่อเคลื่อนไหวเงินทุนเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเทรดอย่างนี้การเทรดได้ต้องเป็นนักลงทุนระยะยาวอย่างเดียวเลยไหม I'd say probably medium term, the way I trade a lot of this. Look, you can take what I do and create long term if you want. You can create medium term. But generally I'm trading with daily time frames, weekly, monthly, as I mentioned before. But I want to be reasonably active, so my stops are wide enough to keep me in the trade. Like I've been in trades for a year, but my average trade's probably 3 or 4 months, something like that, because I'll move my stop up. I know I'm going to get stopped out, but what that does, it gives me more money then to go and put more trades on. So I'm not necessarily long term. I'm sort of short to medium term, and I just try and keep the money turning over and flowing. But the way I trade is that I have 3 areas, and you can do 2 if you wish, but I have one area where I take some profit out. The next area, which is sort of the breakout, I'll take some out, move my stop up. Now, if I don't get stopped out of that and price continues to move higher, what I'll do is I'll just stay in that and just keep adjusting my stops accordingly until I get stopped out of the position. But I've already taken 2/3 of my trade out, which I then can reinvest into something else that I think might be worthwhile. But taking what I do here, you can apply it to however you wish. If you want to be a long-term trader, you can do that. If you only want to look at weekly time frames and not look at daily time frames, because some people haven't got the time to sit and look at the dailies, you can slow it down to what you want. So you can take the method and let the method, not let the method dominate you. You tell it what you want to do. So if I want to be more relaxed, I want to slow this down, I want to be longer term, you can take that. You create what you want and then you just let the method take you. ก็ส่วนใหญ่ทางเขาบอกว่ามิสเตอร์เดวิดเนี่ยบอกว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องเทรดเป็นลองเทอมก็คืออาจจะเทรดประมาณทั้ง 3-4 เดือนอาจจะเป็นช็อตถึงมีเดียมเทอมมากกว่าวิธีการเทรดก็คือรอให้ตลาดเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่เขาคิดว่าถูกต้องเขาอาจจะถือเป็นระยะยาวบางส่วนก็อาจจะเทคโพซิชันเป็นบางส่วนแล้วหลังจากนั้นพออีกส่วนหนึ่งเทคโพซิชันเทคโปรฟิตไปแล้วก็ไปลงทุนในตลาดอื่นหรือหุ้นตัวอื่นนะที่เหลือก็จะปล่อยขึ้นไปแล้วก็จะเลื่อนสต็อปขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นเทรดดิ้งสต็อปขึ้นไป All an indicator is a reflection of price. If you understand how price works, you don't look at an indicator. You don't look at them because there's no need, because you understand. The reason why people use indicators is because they don't understand how price works, you see. And you look at an indicator, it's easy, it's one line. How easy is that to follow compared to all of what we're talking about here? But to be a professional trader, to be successful at trading, you have to understand the principles of how price works. Then if you want to use an indicator, use it, but understand price.